Hair dryer punya 5 mode, bisa disesuaikan dengan rambut kamu. Rambut masih basah, cepat kering dengan mode fast. Styling rambut, nggak usah ke salon, blow di rumah pakai mode style. Rambut nggak akan frizzy kalau pakai hair dryer mulu. Tinggal pakai mode nourish untuk melembabkan. Bisa digunakan untuk baby and kids, tinggal pakai modenya aja. Pakai mode manual juga bisa diatur suhu dari 39 hingga 98 derajat. Jadi bisa pilih angin hangat atau dingin. Beralih yuk ke hair dryer yang punya 5 mode. Jangan on off doang. Sunwoo Aromatic Iron Hair Dryer pilihanmu.